Angkat sebelah tangan dulu. Itu baik di sini dan di kelas kan. Jadi bilanya guru berdoa di kelas, nah angkat kedua tangannya. Sudah diangkat? Nah, kemudian andak di dada kita. Nah, jangan mandok di muka atau mandok di kepala atau di burit. Iyalah jangan. Nah, jadi di dada. Karena berdoa itu kita meminta lawan Allah. Ya, seberatan angkat tangannya dulu. Nah, ayah lihatilah. Kakak-kakaknya, ustadz-ustadznya tolong dilihati juga. Nah, kayak itu posisi berdoa. Itu salah tuh nah. Nah, itu tak kemuntung. Nah, kemana mandak tangan? Mana lagi? Alpi. Lah, tangannya bujur-bujur. Nah, perhatikan berdoa seperti itu. Jangan kemuha, jangan kemuntung. Sudah, turunkan. Kemudian ketika kita membaca syair, ketika kita membaca qasidah, syair maulid, nang bisa tolong dinyaringi. Khususnya waktu asyraqal. Waktu asyraqal itu kan ya Nabi salam alaika itu seberataan hafal ya kalau lah. Hafalkah kadakah? Nah, nyaringi jangan begaya. Mun kananakannya biasanya begaya. Nang tuha-tuhanya behinip. Nah itu tah. Jadi nang tuha-tuhanya, nang SD-SD-nya ucap nyaring-nyaring dengan penuh khidmat. Nah itu. Coba kita ulang lah, kita ulang seberataan baca ya Nabi salam alaika. Lah ayah dulu hanya sahuti bubuh nikam. Kita serentak seberataan beda juga. Rasanya tuh beda. Lah wa karimil arwaha minna biliqa khairil anami wa balighil muhdara min salatin wa salami Allah ya. Nah, terlain juga rasanya daripada banyak nang berdiam, itulah ada nang begaya, tapakannya salah, ulang ya Allah, mikrofonnya rusak, ulang nah macam-macam dah. Nah, jadi kita serentakakan keberatan dan di sini dipilihkan syair-syair nang rancak dibaca, artinya nang rancak ikam hafal, ikam dengar. Nah, itu. Sudah siap untuk belajar? Bilanya ada nang begaya karena ustadznya tuh apa rumput-rumput banyak aja tuh di muka WC. Nah, jadi bila ada nang begaya langsung ambil, langsung suruhakan membersihi rumput tuh. Nah, itu telah. Siap membersih rumput? Yuk, nang babinian siap membersihi rumput? Kada. Nah, bilanya kada, jangan begaya, jangan bepander, matanya ke wadah ayah, talinganya dengarakan, muntungnya ditutup, buritnya ditutup. Jangan bakantun. Hari ini kita membicarakan masalah cara makannya Rasulullah. Nah, ini kan kita nih hobi makan nih lah. Cara makannya Nabi itu makan dengan 3 jari. Jari napakah itu? Nomor 1 jari jempol, nang kedua telunjuk, nang ketiga jari tengah. Jadi Nabi itu makan dengan 3 jari. Ini barangkali kita kawah mengamalkan ketika kita memakan wadai. Jadi makan wadai itu nah 3. Atau makan karipik, bisa makan karipik.
makan keripik, kerupuk, keripak, ya lah. Nah itu dengan tiga jari. Tetapi seandainya Nabi memerlukan kepada 4 jari, Nabi memakan dengan 4 jari. Nya ada makanan itu nang kada kawa dimakan dengan 3. Contoh nasi kawa lah kita makan 3 jari lah. Nah ya lah kada kawa. Apalagi nasi sup, apalagi rawan. Kada kawa kita memakan dengan 3 jari. Jadi bilanya kada kawa tambah sampai kawa. Nah tetapi pulang Nabi kada pernah makan dengan 2 jari. Nah jadi Nabi itu kada pernah makan dengan dua jari. Kenapa? Karena makan dengan 2 jari itu adalah makannya syaitan. Maka rancak lah kita lah bilanya makan kerepek, kenapa yuk makan taro pakai 2 jari. Nah jadi jangan. Nah apalagi minta mie kawan, amun kawan dengan 4 jari. Ya Allah, nah itu tuh lah. Kenapa? Tak banyak ya Allah. Nah itu tuh. Jadi jangan makan dengan dua jari. Jadi harus minimalnya 3 jari atau 4 jari sekedar kemampuan. Artinya apa? Sekedar keperluan. Ya itu tuh, sekedar keperluan. Nah, itu nomor 1. Nabi tadi makan pakai berapa jari? Apa jarinya? Nah ya, tuntung makan, selesai makan, Nabi itu menjilat akan jari sidin. Nah, tetapi Nabi menjilat dimulai dengan jari tengah. Nah, jadi model kayak ini. Nah, Nabi itu menjilat. Nah, jari nomor kedua, kemudian jari nomor 3. Nah, itu kebiasaan Nabi. Bajir ulun rasa kada patoh, rasa jijik kadeda gawian Nabi itu nang jijik. Gawian Nabi itu mulia seberataan. Kenapa? Karena Nabi adalah orang nang mulia. Kegerak. Berdiri. Kemudian diantaranya lagi, Nabi itu kada pernah makan sorangan. Terkadang kita di buncung mana kah makan sorangan, ngaran iwaknya ayam kentuki. Iyalah. Lalu kada hendak bebarian lawan kawan lalu makan sorangan. Nabi itu kada pernah. Jadi itu Nabi itu makan ketujuh nang banyak tangan. Tahu banyak tangan? Ini karena kalau perlu karena kita bebuhan SD juga ada makanan lah sebulan sekali kah, bebuhan pondok ya juga karena pakai talam makanan. Tahu talam? Model kayak ceper. Jadi model kayak ceper itu gasan orang berempat, gasan orang berlima. Otomatis kan satu ceper gasan orang berempat berlima, berarti orang berlima berapa buting tangannya tuh? 5 buting lah ya, kada mungkin 2 buting ya Allah, kada mungkin ya lah. Nah 5 buting tangan. Nabi itu ketujuh benar makan itu apabila banyak tangan, artinya makan dalam keadaan berjamaah. Kada nang makan sorangan-sorangan dah. Nah makanya bebuhan pondok ada tempat makan kita di pondopo itu supaya makan berjamaah. Kenapa? Karena Nabi kada pernah makan sorangan. Kada nang di asrama makan dah di dalam lemari. Nah, adakah makan dalam lemari itulah? Kada. Nah itu 2 sudah. Kemudian Nabi itu kada suka pulang makan makanan nang panas. Jadi bilanya ada dihidangkan makanan nang panas, nang masih bekukus, yalah, maka Nabi itu kada hendak langsung memakan, tapi ditunggu Nabi sampai hilang kukusnya, sampai hilang panasnya, atau sampai dingin. Adapun kita terkadang makanan panas ini nyaman, ya kalah, makanan panas ini nyaman panas-panas ya itu tah. Bahkan nang dingin tuh terkadang kita tuh apa ya dipanasi. Nang dingin tuh dipanasi, tapi Nabi makanan nang panas Nabi kada hendak memakan. Ujar Nabi napa? Innahu ghairu dzi barokah. Makanan nang panas itu kada berkah. Bahkan dari segi kesehatan pun kada baik apabila kita memakan nang panas. Di antaranya napa yo? Gigi barangkali kena bisa rusak. Kenapa? Karena panas masuk ke dalam muntung. Lawan bilanya makan panas itu pulang makanannya panas. Kada tapi khusyuk makan. Kenapa kada tapi khusyuknya yuk ya nang ya lah. Nah itu tuh. Coba kamu rasakan makan gogoda panas. Ya lah makan gogoda panas ya nang muntung tuh rasa terbakar tak.
Ya nang muntung rasa luyuh ta. Nah itu. Jadi Nabi itu kada pernah makan nang panas jeung Nabi kenapa? Makan nang panas tuh kada berberkah. Nah itu tah. Bahkan jeung Nabi Allah taala kada memberi kita makanan nang panas. Keulang. Nomor 1, Nabi makan pakai 3 jari. Tuntung makan napa pulang? Dijilat. Bahkan Nabi itu bukan sekadar menjilat tangan. Bahkan Nabi itu nih piring Nabi itu dianu Nabi pakai jari. Nih contoh misalnya nih piring, ya kalah. Itu dipalit Nabi, dipalit ke bahasa kitanya. Di apa ngarannya nih? Kada nang dijilat kayak ini kada ya kalah. Apa ngarannya nih? Disapu tangan. Nah, disapu tangan, tuntung itu hanya dijilat oleh Rasulullah. Ujar Nabi napa? Terkadang kita makanan ada bahamburan lah. Bilanya ikan makan bahamburan, tolong nang hamburannya tadi napa buat ke dalam piring. Nah itu dah. Bahkan pulang bilanya mengaut nasi sekedar nang habis. Jangan mengaut nasi bilang kayak kehantuan. Seorang toh kanyang aja mengaut nasi jubung, lindung kucing beduduk. Nah jangan nangka itu timbul kena tabuang nasi kan sayang itu tah. Mubadzir, innal mubadzirina kanu ikhwanash syayatin. Orang-orang na mubadzir itu adalah kawannya syaitan. Jadi bilanya kita nih kanyang lalu kita mengaut nasi kebanyakan lalu kita buang tuh mubadzir ngarannya. Mubadzir itu kawan syaitan. Jadi kita hendak mengumpati syaitan kah, hendak mengumpati Rasulullah kah? Amun Rasulullah itu makan nang di piring tuh dihabiskan oleh Nabi. Kenapa? Karena jan Nabi akhirat ta'am aksaru barokah. Paling akhir makanan paling banyak berkah. Kita kada tahu. Terkadang di piring itu adalah tertinggal lagi lah buku nasi lah. Ada terkadang 2 buting, 3 buting, 4 buting. Kolo-kolo buku nasi nang ada di dalam piring atau sisa makanan nang ada di dalam piring itu adalah keberkahan nang meolah kita cangkal beribadat. Kalau pena itu keberkahan nang meolah kita pahapalan. Nah kayak itu tak. Nah jadi mulai sekarang apa kita makan apa nih apa tadi piringnya disapu pakai tangan. Umba disapu pakai tangan. Umba itu hanya tangannya dijilat. Nah itu. Kemudian diantaranya lagi Nabi itu kada pernah makan bersandar. Nah bersandar kayak ini nah Nabi kada pernah makan bersandar. Amun kita amun makan nasi jarang pang bersandar nih lah. Cuma terkadang ngemil kah? Ngemil makan gogodoh. Ya kalau terkadang kita bersandar. Nabi itu kada pernah makan bersandar. Bahkan di dalam kitab I'anah itu makan bersandar hukumnya makruh. Itu tah makan bersandar hukumnya makruh. Nah, makan bersandar hukumnya makruh. Maka ujar guruku mengaji bersandar pun makruh juga. Jadi waktu kita belajar tuh jangan bersandar. Ini nang para tihang nih. Nah, iyalah. Ini bahaya nih bisa bersandar. Ini bila bersandar itu kena timbul apa ya? Teguring kena, ya lah. Nah, jadi makan aja makruh bersandar. Nah, apalagi belajar. Nah, apalagi nuntut ilmu. Jadi waktu nuntut ilmu tuh jangan bersandar. Itu tuh, jelas? Nah, itu. Kenapa? Karena ilmu itu adalah rizki batin. Adapun nasi itu adalah rizki zahir. Tak hebat ilmu kah? Tak hebat nasi kah? Tak hebat ilmu lebih mulia daripada harta. Justru itu kita makan makanan zahir aja kita jangan bersandar, apalagi makanan apalagi makanan batin. Paham tom? Nah, ayolah, you understand? Nah, kemudian ulang. Di antaranya lagi, Nabi itu makan berduduk, kada pernah berdiri. Nah, jadi bilanya makan pentol, makan wadai, atau minum es misalnya kalau, nah jangan berdiri, hendaklah berduduk. Ayo siapa yo di sini yo bilanya makan pentol berdiri yo. Nah, mengaku aja makhluknya ya Allah. Nah itu tah. Terutama nih bebuhan pondok. Terutama bebuhan pondok terkadang ada di antaranya ustadz menagur bebuhan SD.
jangan makan berdiri. Sakalinya bebuhan SD maangsul menjawab, itu pang ya bebuhan pondok makan berdiri ya. Nah nang tuha mau uluakan. Nah itu tah. Nah jadi nang Tuhan ini ya Allah, teh tuha pangarannya nih. Kakak pangarannya ya Allah. Nah itu tah. Atau AA kah? Asa jangan aja ya Allah. Nah itu tah. Jadi nang kakak ini nah jangan mauluakan makan berdiri, jangan mauluakan minum badi kada seberataan pang, saikung berdua, bertiga, berempat, berlima, berenam, bertujuh ya Allah. Nah itu tah. Banyak jadinya ngarannya nih lah. Nah itu. Ini jelas sudah nih bebuhan pondok. Bila makan jangan berdiri. Nomor 1 ikam jadi contoh kena lawan bebuhan SD. Uja bebuhan SD itu pang kakak jer. Itu pang bebuhan pondok makan berdiri ya. Nah lalu ngalih ya aku menagur. Jer kok sebuting Jepang jawabannya toh itu pang kakak pondok berdiri ya makan itu juga contoh nang kada baik. Nah itu aja lagi Allah contoh nang kada baik. Nah itu toh. Sekalinya itu pang ustadznya aja berdiri juga aja. Nah ya sudah ya Allah ustadznya umpat juga berdiri nggak ada gambangan. Ujur ustadz ini adalah contoh nang kada baik jangan ditiru. Nah ya ustadznya pintar pander ya Allah. Jadi Nabi itu makan berduduk. Nah itu. Kemudian pulang Nabi itu kada pernah makan berpilih-pilih. Artinya nang penting halal. Ada roti gandum dimakan Nabi. Ada kurma dimakan Nabi. Jadi Nabi itu kada pernah berpilih. Terkadang kita nih banyak benar pilihan. Ulun kada ketujuh jar makan intalo. Nang seikung pulang ulun kada ketujuh jar makan iwak. Nang seikung pulang ulun kada ketujuh jar makan ayam. Nabi itu kada pernah berpilih, nang penting halal. Nah apa na ada di hadapan dimakan. Nah itu. Tetapi terkadang bila Nabi ketujuh Nabi makan, tapi bila Nabi kada ketujuh Nabi kada mencari jual nang lain. Lain terkadang kita kada ketujuh makanan, adalah anu. Nah kita mencari nang lain Nabi kada. Bila Nabi ketujuh Nabi makan, bila kada Nabi ketujuh Nabi kada memakan tanpa mencari makanan nang lain. Disurungi orang harwan mencari adalah daging jer. Di orang hadang dulu lah anu ulun mencarikan dagingnya dulu. Ya nang tulah ke mana ngarannya nih ke muka rumah. Ada sandal sapit. Tatak sidin sandal sapit. Ya Allah, bos itu dibuat sidin dalam piring. Dikuahi sidin kuah masak habang. Julung sidin lawan hendak daging tadi ya Allah. Sakalnya mah ikut layat kada gambangan tak ikut sandal sapit ya Allah itu tuh maka dah mati tadi daging tadi hendak intalo disurungi orang sudah harwan disurungi orang sudah daging hendak intalo pulang jar ampun rumah bila nyapian hendak intalo masuk ke kamar ke kamar tampar ampun rumah di sini le ya Allah orang bincul kayak intalo ya Allah maja ayam maja jar kawan intalunya kada sing pecahan ya Allah itu tak kada tahu tampar orang di sini ya Allah kebanyakan hendak gitu. Jadi bilanya ada makanan yang memang kita suka silahkan makan tapi bilanya kita kada suka kadusah meminta nang lain ya itu tah. Kemudian nah diantaranya pulanglah Siti Aisyah itu pernah memasak. Lalu ujar Nabi, wahai Aisyah, bilanya ikam memasak sayur, tolong banyakiakan buah labu. Labu tahu labu? Napa buah labu? Labu bahasa Banjarnya napa? Oh waloh. Nah jadi jar Nabi banyakikan buah waloh. Bahkan waktu diundang itu Nabi pernah disajikan makanan nang dipilih Nabi adalah labu tuh buah kah sayur kah? Hah? Tapi model kayak buah. Lombok kon aku hendak betakon. Lombok tuh sayur kah buah kah? Tapi ujar orang lomboknya berbuah. Nah ya Allah. Nah itu tuh. Jadi pertanyaannya lombok ini sayur buah kah? Bilanya memadahkan sayur tapi orang kata-kata orang napa lomboknya berbuah. Nah berarti buah. Nah itu adalah bila memadahkan sayur pulang vitamin apa lombok? Vitamin H. Kenapa? Karena tuntung memakan ya Allah. Nah itu adalah vitamin H. Jadi ujar Anas bin Malik setelah melihat Nabi itu ketujuh makan waluh, dahulu jar Anas bin Malik aku kada ketujuh makan waluh.
Tapi ketika kekasihku ketujuh memakan buah labu, maka aku pun memaksakan diri untuk ketujuh memakan buah labu. Kenapa? Karena Rasulullah senang dengan buah labu, aku pun senang juga dengan buah labu. Ya kayak itu, apa yang disenangi Nabi itulah disenangi Rasulullah, apa disenangi sahabat. Apa yang dibenci Nabi itulah yang dibenci oleh sahabat. Jadi sahabat tuh melihat, oh ini disenangi Nabi, gawi. Oh ini dibenci Nabi, tinggalkan. Kayak itu tak? Ketujuh makan waluh. Nah, Nabi ketujuh makan buah labu, maka kita pun berusaha untuk ketujuh makan buah labu. Minuman. Sebutakan apa minuman yang paling disenangi Nabi? Ada satu riwayat yang memadahkan Nabi itu himung meminum madu. Tahu madu? Nah, bagus nih juane, ya Allah, siswa SD setiap hari minum madu, karena minum madu pulang. Dan yang riwayat kedua, Nabi itu ketujuh meminum susu. Jadi minuman kesukaan Nabi itu madu lawan susu. Nah itu. Kemudian di antara daging kesukaan Nabi, yaitu Nabi ketujuh memakan daging. Makan daging apa yuk? Ketujuh makan daging kambing. Bahkan Nabi berucap, ujar Nabi, Sayyidut Ta'am, pemimpin makanan di dunia dan di akhirat, yaitu adalah kambing. Namun kita terkadang disurungi kambing, kada ya Allah, tinggi darah ya Allah. Adapun Nabi ketujuh makan kambing. Nah itu. Nah terakhir, ketika Nabi itu bulik ke rumah, jan Nabi, wahai istri, adalah makanan. Lalu ujar bini Sidin, wahai Rasulullah, kadida makanan kecuali sebuting aja ada, yaitu cuka. Tahu cuka? Ujar Nabi, napa yuk mahibur bini Sidin yang di rumah, ni'mal udum al khol, sepaling bagus sayuran, sepaling bagus makanan, yaitu adalah cuka. Artinya Nabi itu kada berpilih apa nang ada, itu nang dimakan Nabi, nang penting halal. Nah jadi pelajarannya pulang napa nih, terutama pondok nih lah, artinya apa nang disiapakan oleh mbah, apa nang disiapakan oleh tukang masak, hendaklah itu nang dimakan. Jangan sampai banyak dipilih, aku kada ketujuh makan ini, aku kada ketujuh makan ini. Jangan, apa nang disuruh itulah nang dimakan, nikmati. Kayak itu aja Rasulullah hendak makan makanan kadeda, adanya cuka aja Nabi, sepaling bagus makanan yaitu adalah cuka. Nah itu tuh, hendak makan ayam, hendak makan haruan, nang ada napa intalu aja, intalunya pulang intalu ayam ras pulang ya Allah, bapang napa sepaling bagus intalu ayam ras. Nah kayak itu tuh, kenapa nang ada intalunya aja ya Allah, kayak itu. Nah barangkali inilah bisa disampaikan. Kita ulang. Nabi makan pakai tuntong, makan piringnya diapai? Nah disapu, kemudian disapu, tangannya dijilat. Kenapa? Karena kada tahu kita makanan nang mana nang paling banyak berkahnya. Kayak itu tah. Ujar Nabi, akhir makanan itu adalah paling banyak berkah. Jadi siapa nang hendak makanannya itu berkah, maka makan sampai habis. Nah itu tah. Kemudian lagi Nabi makan ketujuh berjamaah, banyak tangan, jangan sampai makan sendirian. Nah barangkali ini bisa disampaikan. Salah hilapnya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudahan ada berkahnya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى نعم مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى يا واسع الكرم ربي فانفعنا tangannya Nabi haramatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'atin minal fitani fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bagi nang belum dapat